Kemana gue cari kembaran gue nih? Di kampung sepi amat, apa nggak ada orang apa? Gue cari ke sana dah, si Mamat. Kali aja ketemu. Gue istirahat dulu dah. Nyari si Mamat gak ketemu-temu. Kayak motor tua gini dipiara. Ya gini-gini juga warisan Pak RW. Ganti udah yang baru. Ya duit dari mana saya Pak RW? Ya nanti kalau udah meleduk gue beliin dah. Iya makanya urusannya objek kayak kita harus berhasil nih Pak RW. Wah, nu siapa no? Wah, kayak kita kenal Pak RW. Teh, astagfirullahaladzim. Itu kayak Bang Mamat itu. Iya Pak RW. Bukannya Pak Mamat udah meninggal Pak RW? Astagfirullahaladzim. Masa iya Bang Mamat hidup lagi? Lihat, Teh. Itu dari topinya, jaketnya, kalungnya, sampai kerutannya juga mirip banget itu Bang Mamat. Iya ya Pak RW. Ini kejadian yang aneh nih Pak RW dari Bang Mamat. Teh, itu orang pingsan apa tidur? Wah, jangan-jangan mati tuh orang Pak RW. Mana Pak RW? Ya udah kita tegesin. Ayo kita tegesin dulu deh. Wah, wajahnya sih mirip Bang Mamat Pak RW. Wah, iya, sampai mengkerutnya sama, Teh. Wah, bener-bener pules nih orang. Kecapean kali perjalanan jauh. Kelihatan motornya antik juga nih. Wah iya ya Pak RW. Motornya antik banget. Dari planet mana ya Pak RW? Wah, Teh, kalau lihat orangnya nih, mukanya nih dari planetarium Senen. Waduh, kayak naga, Teh. Wah iya. Mulutnya kayak naga nih. Ini bapak-bapak siapa ini? Saya RW Pak di sini, nantu RT. Oh, pejabat. Lah iya, bapak siapa ya? Gue lagi cari kembaran gua. Teh, nyari kembarannya. Siapa ya? RW, jangan-jangan saudaranya Bang Mamat nih. Bapak siapa saudaranya? Namanya? Si Mamat kembaran gua. Tuh, bener kan, Teh? Kembaran Bang Mamat ini. Pantes, we, ada gue buang. Semuanya mirip wajahnya. Emang kenal Mas Mamat? Bang, Bang Mamat memang tinggal di sini, tapi dia udah meninggal. Abang belum tahu ya? Oh, si Mamat udah meninggal. Bang, udah jangan sedih. Si Mamat Emang udah meninggal bagiannya. ya. Yang penting abang harus sabar. Sabar aja, sabar. Saudaranya Sabar. udah meninggal. Lu masih ada kita bertiga. Si Babe mah udah tenang di sono, Rida. Dia mah udah enak. Bukan begitu, Dew, Mun. Gua belum bisa bahagiain babak gue. Belum bisa nyenengin dia kan. Gua belum bisa bikin dia bener-bener jadi orang tua. Gua ngerasa berdosa, gua ngerasa kehilangan. Gue juga sayang sama si Baba. Ya emang udah kehendaknya lebih sayang dari kita bagaimana? Rida, udah sabar baik. Kita yang penting sekarang mah doain baik buat Babe lu. Babe lu udah tenang di sono. Emang semuanya bakalan kembali ke asalnya. Lu tahu sendiri, yang bikin gua sedih, babak gua di sini terkenalnya preman, preman yang suka malakin orang. Nah itu yang bikin gua sedih lagi. Semuanya udah pada maafin Baba lu, Rida. Pak RT dulu sama Bang Sarmili juga udah pada maafin Babe lu. Udah tenang aja lu mah. Ya Del. Tugas anak mah cuma ngedoain doang. Udah Rida, sekarang mah kalau lu ada apa-apa, lu cerita aja sama kita berdua. Kita siap kok. Ya Bantu benar lu. kata Dewi. Makasih ya Mun, makasih ya Dew, lu emang temen gua yang paling baik. Ini ngapa jadi begini? Gue jadi sini. Alhamdulillah. Temen kita udah jadi ketawa. Ya Allah, ya. Babe, ih, bukan kali Rida. Lu ngimpi kali. Beneran Dew, Babe gue. Mana sih? Orang lewat kali ah. Mirip bener. Ngimpi lu, babe lu ada di makam Coba juga. lu lihat. Eh, Rida, mana ada orang yang udah meninggal hidup lagi? Istighfar, Rida, istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi bener, Mun. Dew, tuh kan terbalik lagi. Dew, Jadi godek-godek bae lagi gua. Ya udah, Rida, mungkin lu masih keinget-ingetan baba lu kali. Udah yuk, udah sore. Kita pulang aja yuk. Ayo deh kita pulang. Ah, gua mau mandiin monyet. Aku banget sama si Mamat. Gua nggak sangka si Mamat udah pulang duluan. Dipanggil sama yang kuasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Eh, siapa lo? Ya, nggak tahu, Bang. Si Adri ya? Ya, Sultan, Bang. Oh, Bintaro. Sultan. Oh iya. Masa, Bang? Ini lagi sedih banget sih, Bang. Ini teman kita kan udah nggak ada. Si Mamat. Gua nggak sangka kan jadi dipanggil duluan. Mamat siapa, Bang? Sampai sedih banget, sampai begitu banget sih, Bang, sedihnya. Mamat itu preman, tong, di kampung sini. Oh, preman. Abang siapanya? Gua sahabat si Mamat. Sedih, Bang, ya, kehilangan teman sejati. Bukan sedih lagi, tong. Sekarang gua udah nggak ada teman ngobrol. Tenang aja, Bang, masih ada teman Sultan, ya kan? Bisa hubungin nih Sultan 0874 kali 11 05. Lu kayak toko obat lo, nyebutin gak ada telepon segala. Iya, baru tahu, Bang, posisi Sultan, ya kan? Gampang nyarinya. Oke, Bang, saya mau ke kampus dulu. Iya dong, biar pintar lu belajarnya. Iya, Sultan mah ntar ketemu lagi dah. Oke. Sepi amat nih kampung nih. Bertahun-tahun gua hidup di kota rame sekali. Nggak nyangka ya, Sup, Bang Mamat umurnya, Sup. Iya, ya, Kak. Lah, Sup, itu kayak si Lempoy, Sup. Ini nanti kapan-kapan gua bangun mall nih. Mana ya? Lempo yang mana ya? Si Lempoy yang dulu main sama kita main layangan, main gundu. Yang sering nyolong sendal. Iya. Sekarang jadi orang kaya dia, Sup. Waduh, udah hebat juga dia sekarang nih. Hebat dia kerja di mana tuh anaknya, Sup? Itu serta sama si Usup itu. Sup, ini pasti sama kayak dulu baca tuh, Sup. Sering ngecengin kita dia, Sup. Bisa kita dicengin terus nih, Tan. Iya. Gitu jalan, Sup. Ayo. Sarta, Usup, sini. Apa gue bilang, Sup? Abis kita dicengin sama dia, Sup. Pan batin aja, Kak. Kalau dia macam-macam kita bungkus aja dia. Akur, Sup. Kita ke sana, Sup. Kali aja dibagi duit. Ayo. Nah, gitu dong dipanggil sama orang kaya. Jangan menghindar dong, Sarta, Usup. Bukan apa-apa, Poy. Gue takut bacot tuh lemes banget kan kayak dulu. Eh, Sarta, Usup. Gua pikir lu udah sukses. Bertahun-tahun masih jadi hansip. Gua kata gak apa, Sup. Dia emang lemes mulutnya kayak perempuan kan, Sup, dari dulu. Poy, penampilannya berubah sekarang. Udah kayak artis Hollywood. Gua kayak Jackie Chan dong, tak? Bukan Jackie Chan. Lu kayak Pinocchio, Lempoy. Tinggal dipitur muka lu, Poy. Gue bingung sama lu berdua. Udah miskin, tapi masih mencela orang kaya lu. Lu jadi apa? Poy, lu inget gak dulu? Kita kan sering nonton layar tancap. Bahasa lu masih nggak berubah kayak yang dulu-dulu aja. Sombongnya permanen banget lu, Poy. Hidup kudu sombong, Sup. Biar jangan dihina sama orang. Nih HP aja sampai 2. Tuh duit banyak tuh. Waduh, itu duit asli, Poy. Bener-bener kaya lu, Poy. Duit sampai ampar-amparan di kantong, Poy. Lu kagak muat di kantong, Poy. Duit tuh sampai ampar-amparan begitu. Ini baru recehan doang, Sup. Buat jajan cilok doang ini. Waduh, Sup. Buat jajan cilok aja duit gocapan, Sup. Aduh. Sebentar, Sup. Ada telepon bunyi nih. Bentar. Halo. Oh iya. Nanti ditandatanganin ya. Kontraknya ya. Ini lagi ngurusin ini nih hansip berdua nih. Aduh, Poy, bener-bener padat jadwal lu sekarang, Poy. Boleh tuh, Poy, 2 lembar, Poy, buat beli rokok, Poy. Iya itu. 2 lembar mah gatel, Sup, tak. Nih, gua nggak pakai hitung nih. Nih, hitung sendiri. Nih, Tak, dari level tadi ngasih buat uang rokok. Waduh, ini bener-bener, Poy, lu ngasih banyak segini, Poy. Lah bener lah. Wah, gila kagak nyangka ya, Sup. Dulu Hebat mah kan ya. sering banget nonton, ya elah ketinggalan mulu nangis, abah nangis, jajan juga jarang dulu mas, Sup. Hebat ya Sekarang kita kasih gini. Ah, lu nikmatin buat bini lu, anak lu. Itu buat jajan anak lu dah. Hitung-hitung ke bantuin orang susah. Ya. Rezeki emang nggak kemana ya, Sup. Boy, makasih ya. Gua mau lapor dulu sama RW. Ya. Emang baik si Lempoy sekarang ya. Tak, mudah-mudahan lu seneng. Gua kasih rezeki lu berdua ya, Sup ya. Tak ya, buat keluarga lu. Ya. Om, lu tuh gak Bang Mamat Bang Mamat mana? Yang dulu pernah ngojek sama gua kagak bayar. Oh, pernah sama gua itu. Nah itu. Kenapa emang ya? Meninggal kemarin. Berarti lu sekarang aman dong kalau nganter sekarang. Makanya aman banget gua. Emang lu udah yakin kalau udah aman? Siapa tahu Bang Mamat punya anak buahnya. Setahu gua udah aman. Dia doang preman yang paling galak di situ. Kalau anak buahnya mah masih bayar sama gua kalau ngojek. Lu yakin lu kayak begitu? Siapa tahu tuh dia memerlukan bibit-bibit preman gratisan. Maksud lu apaan sih preman gratisan? Ada aja istilah begitu, Om. Preman, naik angkot, naik ojek, cuma jual data doang. Udah Dit, nggak usah ngomongin preman, ntar malah datengin lu. Kita mah sekarang kirimin doa aja buat dia. Ah, lu masih percaya aja sama gitu-gituan lu. Ya, namanya orang Tolong ojek. Astagfirullah. La ilaha illallah. Dit. Orang masih hidup begini lu bilang mati, Dit. Ya Allah, Dit. Lu pada kenapa dong? Bener-bener, Dit, lu mah ngebohongin gua, Dit. Siapa yang mau bohong? Gua memang bener. Gua denger kabarnya Bang Mamat memang meninggal. Lah bener bagaimana? Ini belakang gua ada. Aduh, yang sering ngomongin lu, yang dianuin gua, aduh. Merinding gua. Tong, lu mau narik apa kagak? Tong, ngobrol aja, Tong. Kan lu, Kong. Saya sih mau aja narik. Ini ngomong-ngomong beneran orang apa bukan nih? Gue orang, masa gue setan? Wah, Dit, beneran Dit, dia orang. Kok mirip banget Bang Mamat ya yang preman waktu itu dia nggak bayar lu. Sumpah Om, ini orang mirip banget Bang Mamat. Bang, abang sampai Bang Mamat. Gue Memet adanya. Oh bener Om, ini bener-bener adanya Bang Mamat. Gila, makanya sampai mirip banget ngelahirin dia. Berarti dia anak kembar sial Dit namanya. Sial, sial, siam. Oh iya salah. Lu mau narik gak, Tong? Anterin gue ke Sukamakmur. Udah Om, lu aja yang narik tuh, biar lu tahu daerah Sukamakmur. Kalau udah jelas dia bukan setan, gua mau Dit. Takutnya nih Mamat nih, gua masih takut. Udah, yakin aja. Ini kan bener-bener Bang Memet, adanya Bang Mamat. Udah Bang, naik sama saya, naik sama saya. Ayo saya anterin. Nah gitu, udah hati-hati ya. Banyak yang istighfar, banyak yang istighfar. Ah, motor gue pakai hilang lagi dicolok orang. Gue ngantuk bener sih. Ah, istirahat dulu lah. Capek gue jalan kaki. Sup, semenjak Bang Mamat nggak ada, kampung kita udah mulai aman Sup nih. Bener tak? Aman kampung kita nih enggak? Ya, udah nggak ada yang orang malak-malak kayak dia gitu. Iya, benar, benar. Waduh, Sup. Itu kayak Bang Mamat, Sup. Mana? Itu. Waduh, Sup. Itu beneran kayak Bang Mamat, Sup. Iya ya, Tak. Apa dia hidup lagi, Tak ya? Waduh, Sup. Bulu gue jadi merinding, Sup. Lu sih ngomongin Bang Mamat. Lah, kan yang ngomongin Bang Mamat lu kan, Tak? Yaudah dah, Sup. Gue ngaku salah. Tapi itu kayak bener, Sup. Kayak Bang Mamat, Sup. Kalau kita pikir-pikir, salah lu banyak, Tak, Bang Mamat, Tak. Yaudah, Sup. Kita samperin aja yuk. Apa mata gue kali ya, Sup, yang kurang awas, Sup, ya? Tapi kalau pikir emang beneran mirip, Sup, sama Bang Mamat tuh, Sup. Ayo, Sup. Kita tungguin, Sup. Ayo. Aduh, Bang Mamat. Maafin saya, Bang Mamat, ya. Waktu itu saya disuruh cuma sama Pak RW, Bang Mamat. Maafin saya, Bang Mamat, ya. Gue bukan Mamat, gue si Memet adiknya. Hah? Bukan Bang Mamat. Hah? Bang Memet, Cup. Mirip banget Bang Mamat dah. Gue si Memet, adik si Mamat. Oh, adanya Bang Mamat. Gue udah puluhan tahun pengen ketemu si Mamat. Gue nggak taunya dia udah meninggal. Iya, Bang. Yang sabar Bang Memet ya. Emang udah takdir Bang Mamat. Sampai sekarang kuburannya si Mamat gue nggak tahu nih. Kalau abang mau ke kuburan nanti saya antar, Bang. Beneran, Tong? Ini tugas kita sebagai keamanan, Bang. Udah jangan sedih lagi ya. Ntar kita anterin. Udah sekarang abang ikut kita ke pos. Kita ngopi-ngopi di sana yuk. Bang. Ya, Bang. Ayo. Ya mudah-mudahan Bang Mamat udah tenang di alam sana. Bang Mamat diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Astagfirullahaladzim. Abah, itu Bang Mamat. Yang mana? Itu Abah. Oh, itu Mi. Bang Memet, kembarannya Mamat. Ah, Umi mah yakin itu mah 100% Bang Mamat, Abah. Abah udah ketemu Mi, itu kembarannya Bang Mamat. Kok Abah nggak cerita ke Umi sih, Bah? Pak RW. Abah. Umi, nggak usah takut, itu Bang Memet. Abah. Pak RW ketemu lagi nih. Iya Bang Memet, ngomong-ngomong motor kemana itu? Dicolong orang lagi tidur. Oh, dicolong orang. Umi, nggak usah takut, itu Bang Memet. Maklum Abah, masih keingetan Bang Mamat. Weh, rumah Mamat di mana? Ya udah, Bang Memet ke pos Hansip saja, nanti ada Hansip yang nganterin. Ya udah Pak RW, saya mau ke pos dulu. Assalamualaikum. Ribet banget ya, Mi. Iya, Abah. Ya udah kita pulang. Kalau inget pos ini gua Mat, inget banget sama lo. Pos ini sebagai kenangan banget gua sama lo Mat. Pertemuan kita udah begitu lama. Teman SMP gua di Tanah Abang. Ketemu di sini, lo masih belum insaf juga. Lo adalah inspirasi gua bener Mat. Lo semangat gua hidup. Makanya gua cari-cari lo di sini sampai ketemu di sini. Tapi sayangnya lo belum insaf-insaf juga Mat. Gue sedih waktu itu Mat, belum bisa bikin lo insaf. Aduh Mat, seandainya lo masih ada, gue bisa bercanda sama lo Mat. Mat, banyak kenangan banget di pos ini Mat, gue sama lo. Lo masih ingat kan Mat, waktu nyaranin gue ke dukun mau mancing, duduknya di posisi ini Mas, posisi di sini Mat, gue jadi ingin banget sama lo, gue sedih banget ya Mat. Ya Allah. Siapa lo? Astagfirullahaladzim. Maman. Gue bukan si Mamat, gue si Memet kembarannya. Bener Bang, ini bukan si Mamat. Beda, Mamat kan hitam, gue putih. Astagfirullahaladzim, saya baru tahu Bang kalau Mamat punya kembaran. Udah lama Bang di sini. Gue baru nyampe tadi pagi. Abang udah denger kalau Bang Mamat udah meninggal. Justru itu, gue udah denger si Mamat meninggal. Gue jadi sedih. Ya udah Bang, sabar ya Bang. Saya juga sebagai sahabatnya juga merasa kehilangan, sama sedih juga saya. Lu siapa yang Mamat? Temen sekolahnya Mamat Bang, dari SMP. Makasih ya udah jagain abang gue. Ya Bang, saya sama Mamat udah kayak saudara Bang. Gue bingung mau kemana nih. Udah Bang, kan saya anterin ke rumah Bang Mamat. Mat, gue dateng nih Mat. Adek lu si Memet. Udah puluhan tahun gak ketemu. Gak tahu-taunya udah ada di makam. Mat, gue doain lu Mat dari masuk surga Mat. Gue doain lu Mat dari masuk surga. Al-Fatihah. Tak, si Usup mana tak? Biasa Pak RW, bininya beranak lagi. Iya, beranak melulu tuh orang. Ini kemarin makan sate kambing, kemarin. Oh, iya. Doyan. Tak, itu Bang Memet lagi ngapain? Wah, dia lagi berdoa. Salah tempat dia Pak RW nih. Si Usup kemana? Katanya mau nganterin. Kemarin emang dia janji mau nganterin. Sekarang dia nggak masuk nih. Oh. Waduh, sian banget tuh Pak RW. Ya kita samperin yuk. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain Bang Memet di sini? Gue lagi doain abang gue si Mamat. Waduh, kuburannya sono deket Ponwaru Bang Mamat mah. Aduh, salah gue udah panjang lebar ngedoain si Mamat.